Junta, building better Africa. Lero bwana, you are walking in the shoes of SKC and make so his soul rest in peace. And when akamati kwiko kubwera panopa wani nkanya maloto sanga majanditi imene tango bwelesa anthu alawe pang'ono. Tikamanena nkhani yoti maloto sangamba ngakhale mutafuna kuti mugwirire chilima chotani, nobody is going to forget him. Nobody. Chilima palibe amene angamuiwale m'Malawi muno wani ndi amene anabweretsa nkhani yoti osaopa, osatopa, osafoka. Ena atasonkhana pano amanamizira kumakweza zibagiro zawo zomakhala ngati mitima ya nkuku. Zibagiro zimeja za UTM, chibagira mwamba UTM, chibagira mwamba. Ichi ndi cha UTM, chizindikiro cha UTM ichi chimene chimapangisa kuti osaopa, osatopa, osafoka. Eni mwini wake ndi chilima mzimu wake Dr. South Chilima use mtendere. Ndipo we are going to remember you forever. Masanja ngati awawawa mwini wake anali Dr. South Chilima amene anayambisa masanja anthu osamba bwino aga bwino anthu amavala maspeksi amazola ma makeup ngati ifeyo atina kweni. And when we put on makeup, it's part of the dressing. Tikavalaso maglasiwa be part of the dressing. Koma ma artist mbali nayo timakhala tikubisa misozi imene anthu athu akuvutika m'Malawi muno. Misozi imene takhala tikumulirira chilima nthawi yayitali. Misozi imene anthu akuvutika m'Malawi muno. Timakhala tikubisa misozi ifeyo ngati anakubala imene anthu akumayenda wapansi opanda ngakhale sapato, imene anthu akumasamba opanda ngakhale sopo, because we promised them. Ndipo panali apo Pakamuzu Institute of Youth ndipo ndinene mawa amene tinabweresa manifesto ya mega farm ndi UTM, amene tinabweresa manifesto ya kuja katatu pasiku ndi UTM, amene tinabweresa manifesto ya ma youth empowerment, women empowerment, komanso maloni ndi UTM. Imene amanena kuti asogoleri musamangovala chilichonse mukuziwasa kuti sizimakuyenerani zinthu. Izi ndi manifesto ainesa mungotidikira ife tikalowa mboma tichite implement. You can ask Dr. Engineer Kambala, you can ask the PS, you can ask even the president knows kuti china chilichonse manifesto aliwonse tindika booklet kache kwa kuti kodi hii tizachita implement bwanji manifesto amenewo. Osati kungozuka kumati kwiko. And we know kuti chilima nakha mavuto chifukwa cha ndani. Munthu aja mabwera kumala pa lero anazala paso ground yaje idi imenewo. Kodi ife tinanena kuti amene wapha chilima ndi wakuti nanga anthu amanenderanji. I say, would you please come? Tabela na mbuye. No. Ambuye awo. Tabela na I say. Mwasanga tabela. Mwasanga rajye mad. Ima bamene. Asogoleri, Mulungu atalenga ziko la basi ndi ziko la kumwamba ndipo kunao tani? Kunao wala. And that's UTM. And this is in the book of Genesis. Amene mabida uchali chena timango nama ngweka Bible kumutu. Mulungu azina kuti tikuwerenga Bible tisakuiwerenga ere. Tikabwera mu Genesis kuti Mulungu analenga dziko la kumwamba dziko la basi ndipo kuziko kwa kunatani kunawala. And this is the muni. And muni uyuyu ni manifesto ni logo ya jani ya UTM. And this is the logo of UTM. We are not even targeting anybody else. Tikasa makandulo timakhala kuti kuyasa muni watu kuwala muni wa ukulu unapita Mulungu analandira mzimu wake wa Dr. South Chilima timuni tati ngono tilipo ifeyo mwana ngati UTM yatha endi muni ujandudi ndiye munthu akana kuti kasakandulo tuchita target munthu wina kodi kunache mwamba kulapa lero mwamba kuziulula lero kwa chako. Inu maona ngati nthawi imene masa makandulo misa zonse zimachitika za kumpingo kwa iye Dr. South Chilima zanza masewera anthu anasavuke. Chipani cha UTM logo yake ndi iyi. Tikamayasa makandulo tikuyasa timuni remembering the show of Dr. South Chilima with the logo of UTM. Logo jandidi nde munthu akubwera pano kuti aya mungu yasa makandulo muchita target munthu ife tikachita target munthu
tinene mawa ambuye nimokondani kwambiri love to love 10 mukakhale pansi chifukwa mukwambiri tona nde munthu akabwera pano na kuti ayayi mukumayasa makandulo kodi tagundika kuyasa makandulo ngati tikuyamba junior mweyi director wa Nyamata ndipo makandulo onse amene amanena director of operations tipite maboma onse kumene azathu abale athu amene anafa limodzi ndi chilima kukayasako kandulo ndi kudzusa mizimu yawo kuti iwuse mujani mutendere ndi kukumbusa mulungu kuti mudalenga dziko lapansi nkomanso kunatani kumeneko kunawala ndi kuwala kumene kukuwalisa dziko la Malawi ndi dziko lonse lapansi ndi chipani cha UTM and pa 16 September when Dr. Kabambe become the president kunja kuno kuzawala njala izatha mafuta azapezeka komanso zosika mtengo anthu azadya katatu madzi azapezeka magesi azapezeka kuwala kwake ndi kuti kodi mulungu atalenga dziko lapansi ndi lakumwamba ndi lapansi kunavumbuluka khasu kunavumbuluka nkhuku ati koma kunatani kuwala kwake ndi kuti UTM timati tinene mawawa lero amene mmapita misonkhano yosiyana from now onwards please leave us alone mumapanga zanu timakuonani timuthokoze president athu anali wamtendere musamukondere don't even mention him tinakuonani atangomwali amene maenda ndi ndalama m'matumba Masaka kumapita na kumafesi ya UTM kumapepesa anthu kumadabwa kuti what has happened and today mufuna mwauze anthu chani tikupempheni anaimba kale ujaona kuti opusa ndife tithokoze ino mwachenjera koma tisakumve niso mukutchula dzina lake pachabe chipani cha UTM chinakuphunzitsani kusamba ndiye mukumalemba lero m'manyuzi ndikumana kuti atabwera pa masintha tikumusatira munthu wina pa masintha pano ndi pa ground ye wina lesa mapita kumeneko pa masintha pano ndi ground lina lesa wina amene angathe kupitapo so those people amene malemba news zanu ndikumana kuti UTM apitasa pa masintha akusatira mapazi andani kodi inu asana mwalire chilimayo mutaziwa kuti mwina amwalira munamba kusunga kaleso ndevu osapanga zofira bwanji kuti zisiyane ndi za chilima mwaona watu imukanena kuti akubera chilima wasunga ndevu kuti azifanana ndi ndevu zake za chilima sapano inuyo ndi watu amene akubera chilima ninda ndecho kuti mukane kuti ife tikubwera pa masintha pano tikumabera tumaita mapazi mwa munthu waje ndani asogole chipani ngati cha UTM chinakukanikani munalephera kuchimaliza ife tinali ndi masomphenya tinali ndi maso achiziwiso tinaziwa tinyenga iyeyo musamuone kuti ndi buluyo 211 koma uyu ndi fisi nyimbo ya sisepi ife tinaziwa ndeti paina kuti chipani cha UTM ndichi tinachivutikira kuchilembesa mulungu anatikomera mtima chinalembesedwa is a part on its own kumapeto kweni tinene pano malo ano tabwera pano kuzafusa ngongoli imene tinasayinirana uko ku Kamuzu Institute of Youth ndipo ngongoli tikuzifusa panali zipani 9 zimene zinasayinira mgwirizano cha 9 cha UTM so na ife UTM tili pano tabwera kuzafusa ngongoli yathu kwa zipani zonse 8 wana zibusa onse mipingo yonse imene mamuyendera chilima kuti please humble yourself and be the running mate come 2025 your party UTM is going to lead tabwera kuzafusa ngongoli kuti nthawi ya chipani cha UTM ija nditi ndino ndena mkamati ndima kuja mmasayini natu kuti chipani cha UTM chima 2020 jani ndezi pani zonse 8 tukufusani ngongoli ndi anthu onse Malawi
ni mipingo yose mene mamwimbira chilima tikuzafusa ngongoli lero kuti chipani cha UTM jandichiti ndichi ngongoli jakwana mutibwezere chipani cha UTM chijachima chonde chani ino nonse mipingo yose tiyani muyangane ku chipani cha UTM ini zipani 8 zose kupatula cha 9 zipani zose 8 tukudabwa mkuna kuti ine ndima mmasaini na pajadu masiki na janu alipo azipani na muta imengati ndani poti chipani chime muni ngongoli yatu ndi inuyo ngachinali chipere ganyu opere kandi inu mutibwezere ndani ifeyo ena inu siku manager munakhaso popa jandevu sana mele muli ngangala popa kumadikirira kuti 2025 chipani cha UTM osati so china iyai koma chipani cha jani cha UTM tikamabwera pano ndikumane na maboza please talk about yourself ndiye mati mele kati kuthokoze unazi wa anthu ena kuti ndi amaboza anthu ena ndi amaboza ino mene mana kuti ife tikusatira mapaza munthu wina kumamusatira pa masiti pano mukamuuze songatana kutumani kuti mulembe mukusatira chipani cha UTM ndinu munatibera salu yathu kumakhanga ndi yathu mwaba fight yathu kumakhanga kuti mukakhala kumati chimbagira mwamba panganizanu kamutenga zala ziwiri ka 4 ka 5 ka 10 kamuziphatikizani za kumwendo zimezo muzipanga koma ife chathu ndi chimbagira mwamba waunami sogoleri musalala ndikunamizidwa nthawi ino ndi ya UTM tabwera kuzafusa ngongoli yathu imeti nasayinirana pano ngala yaunami yakwalambusha achalume achakongo apana yayi ngala yali jiganya kwako jiganya no UTM nditi ngala yaunami kujigala nguo jao ya uwe achayo ya UTM peraji nguo jao ya UTM ni ya ledi anapana panasoni muni panasoni likandulo UTM jeleje azi kunamiza nino mweni muli hapa akulepera kukonza bridge hapa tuchirapo kwa mama dusa bobo kumapita kwinapo ndiye kanakha kuti ndasogolera sanama akanamba kwakoza bridge akutuchira kwawo komwe mbaleteni muzisuka nkati osati kusuka kunja yani osabwera pano kumanyozesa chilima amene anakuika ni pabwino and may his soul rest in peace ndipo mzimu aje kukanga ntheni koopsa kumene kuliwoko ambuye Dr. Charles Chilima timaukondani ife zaukondani nthawi zonse and sitikuopa sikutopa sitikufocus ngakhale atatikwira munjenga tizakhati kuyankhula ndipo muzaona chibagira chili mwamba tili munjenga momwemo tizatulusa chibagira chathu mwamba kuyambira lero mpaka naso pa 16 September and we ask you the director of youth please let's move forward with the candles because it is our logo nobody's logo yathu kose kukapita kovota pamene patakakhala Dr. Kabambe kumapeta kukakhala kamuni mukangoti kochongi akakhala makasu taiwala bwana mukakhala president bweresani zisulo zazikulu mechanizing agriculture kuti tizilimira zisulo tizilimira mazisulo za makono osati makaso tikumbire nkhululu manda makaso omwe azibambo achola misana ambuya kudalitse nonse zikomo kwambiri Club Junta, building better Africa.